seipeh ho, amicat aphung be cheh cheh phat in, Hebrew ho chunga Greek gam Juda ho aphung tauve. Niseh thil kihoma ameithai teu agan lou jeh un. Chuin 12 ho chun seijui mipi chu akou un. Keihon Pathen thu pailhah a, an neh thu lam jeng ngaito chu kadihsah pouve. Hiche chun sopite, hiche kina hi pansah thei ding u, nalah uva konin seiphat chang lhagao le chihna dimset ni sagi vel in lhengdoh un. Keiho vang taona le thu lhacha chu kapan vet jing jing ding u ahi, atiuve. Hiche thua chun mi jouse chu alunglhai chun, tahsan le Lhagao Thenga dimset Stephen toh, Philip toh, Prochorus toh, Nicanor toh, Timon toh, chule Parmenas a le Juda chonna chun Antioch khoa Nicholas cheng chu alhengdoh un. Solchah ho anga adinsah un ahile, amaho ataovun, atao jouvun achung uva khut angam tauve. Chuin Pathen thu chu ahung chal jel tan, chule Jerusalem a chu seijuite amijat hapungin apung lheh jing tauvin, thempu hon jong tamtah tahsan thun anung tauvin ahi. Stephen amat u. Chuin Stephen chu lungsetna le thilbol theina dimin, mi lah a thil kidang le melchihna loupi tah abol jin ahi. Ahivangin Libertine kikhopna atiu, kikhopna mi ho phabep, Cyrene mi le Alexandria mi ho toh, Cilicia mi ho le Asia gam mi ho kipatdoh un, Stephen chu akinelpi tauve. Amahon lhagao le chihna athusei chu anel thei tapouvin ahi. Chuin amahon mi ati lai, tahsan mihem apung jing lai a, lhachat kin bolna a, mite ho hung lhahsam a, ahilouleh mite ho adei bang ahin mu jou talou phat a, natong ding ngaicha hitai ti hi. Hichea chun lhachat kin bol ding mi sagi, Stephen le loiho mi sagi, hiche kipansah thu, kingaplet thu iga ngailhah u ahin. Achaina lam chu ivet kit a le, Stephen hangsan tah a Pathen thua adin a, lhachat kin abol a, houthua kivaihomna a, mi tamtah in ana dou vang a, lunglha lou a, thutah a vang a, ahin dan thu iga mu in ahi.